Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 980-nci künü. Efirde Zaman. İlmi Umerovğa açıq-aydın qabaat çıqardılar. Bu aqta onıñ advokatı Emil Kurbedinov bildirdi. Oña İlmi Umerovnıñ çıqışlarına nisbetten keçirilgen lingvistik ekspertizanıñ neticelerini tuttırğanlar. Taqiqatçı yañı sorav keçirmege istegen, lâkin Meclis reisiniñ muavini izaat bermege red etken. İlmi Umerovnı Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqandır dep, separatizmde qabaatlaylar. Utoçneno, sobstvenno, samo obvineniye v svyazi s postupivşimi rezultatami ekspertizı. Ya napomnü, çto sledstviye otpravlâlo sootvetstvuyuşçie materialı, kotorıye byli snâtı na ATR, dlâ togo, çtob oni otvetili na vopros, imeyutsa li tam opredelennıy elementy ekstremizma i tak dalее. Na çto, koneçno je, ekspertiza otvetila udovletvoritelno, skazala, çto deystvitelno v etih vıskazıvaniyah imeyutsa kakiye-to tam Znaçit, elementı ekstremizma i tak dalее. Yalta regionında yaqalanğan altı musulmanğa nisbetten mecburiy psihiatrik ekspertiza keçirilüvini tayinlegenler. Bunı advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Böyle qararınen onı taqiqat izolâtorında tanış etkenler. Belli olğanı kibi, fevralniñ on birinde Emir-Üsein Kuku, Enver Bekirov, Muslim Aliyev, Vadim Siruk, soñra ise Arsen Cepparov ve Refat Alimov yaqalanğan ediler. Episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bardır dep qabaatlaylar. Şimdi olar Aqmescitteki taqiqat izolâtorında tutula. Rebâta takje v poddержку İlmi Umerova otkazalis ot prohojdeniya psihiatriçeskoy ekspertizı ambulatornoy, na çto sledovatel vınes postanovleniye o tom o provedeniyi prinuditelnoy psihiatriçeskoy statsionarnoy ekspertizı. Mı eto rastsenivaem kak davleniye na rebât, potomu çto karatelnaya meditsina vsegda ispolzovalas kak davleniye na podsudimıh. İşğal olunğan Qırımdaki FSB idaresi advokat Nikolay Polozovğa qarşı taqiqat işleri başlatmağa niyetlene. Bu aqta Polozov Twitter saifesinde yazğan, sözde Qırım Yuqarı mahkemesi advokatqa qarşı yollanılğan prokuror şikâyetiniñ red etilüvi noyabrniñ sekizinde baqılacaq. Polozovnıñ fikrine köre, oña yapılğan basqılarnıñ sebebi öz işlerine doğru yol izlemesi sebebindedir. Ukrainanıñ muvafaqiyetli olması Qırımnıñ azat etilüv faktorıne bağlıdır. Böyle beyanatnı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ elçisi Mari Yovanoviç Radio Svoboda efirinde seslendirdi. İslâatlarnıñ tatbiq etilüvi muvafaqiyetli keçse, Ukraina işğal altında yaşağan sakinlerine çekici ola bilecegini de qayd etti. Час покаже. Але думаю, одним із вирішальних факторів буде те, що Україні все вдасться нарешті території. Програма реформ є вкрай важливою для того, щоб Україна стала такою, якою її хочуть бачити громадяни, процвітаючою, демократичною, такою, яка не лише поділяє цінності Заходу, але й втілює їх. Думаю, це така країна, до якої кримчани захочуть повернутися. Qırımnıñ azat etilüvi boyunca Ukraina devlet strategiyasını işlenip çıqarılmağandır, dep tüşüne Ukraina Yuqarı Şurasında insan aqları boyunca vekili Valeriya Lutkovskaya. Bunı vekil ATR telekanalınıñ Qırım meselesi efirinde bildirdi. Ya poka ne viju kakoy-to gosudarstvennoy strategii, a kak je mı budem vozvraşçat Krım? K sojaleniyu. Potomu çto i krımçanam bylo bı legçe, esli bı oni ponimali, çto v buduşem, pust v neobozrimom, pust dalekom, no tem ne menee v buduşem vidna perspektiva. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.